Kabbhi ommat Muhammad pasa'an. Ghânjhârân fardhu palèng sakonè' 70. Sadhâjâ fardhu neng bulân Ramadan atèka la 70. Palèng sakonè', "Wallahu yudha'ifu liman yasha'." Bisa jadi 100, bisa jadi èbhuwân, jân ikhlas, jân bhâghus. Bhâjâng dhuhur è bulân Ramadan. Padâ bi' ghânjhârân bhâjâng dhuhur è luar Ramadan 70 kalè. Palèng mandhâp. Bisa jadi èbhuwân. Bisa jadi èbhuwân. Ibrahim At-Taimi adhâbuwâghi, "Tasbihatun wahidah fi Ramadan ka alfi tasbihah fi ma siwah." Subhanallah sakalèyan neng bulân Ramadan mon ètarèma bi' Allah bisa jadi ghânjhârân 1000. Mon abhâjâng marè dhuhur kaulâ bi' sampèyan, subhanallah 33. Berarti 33 padâ bi' 33.000. Toman subhanallah 33.000. Pasa'an. Nèka adâ' è luar pasa'an. Dan ulama polè jhughân adhâbuwâghi bahwa ada ibadah sunnat bulân Ramadan. Sadhâjâ ibadah fardhu. Anapa? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala nèkal ghânjhârân ibadah sunnat padâ bi' ghânjhârân fardhu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الصادق المصدوق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Sadhâjâ para hadirin sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bil akhas sè moljâ Al-Mukarram Kiai Haji Abdul Rafiq Khalil, sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para seppo, para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Alhamdulillah, pojhiyân bân sokkor salalu kaator dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ nè'mat sè ampon dianugerahkan dâ' kita bersama, nè'mat omor, nè'mat kasèhadhân, nè'mat kasempadhân, dan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bisa apangghi alèngghi neng malem-malem moljâ, è bulân sè moljâ, è sa'at mangkèn, è lem acara peringatan Nuzul Quran, salameddhân atas sadhâjâ keluarga, bân peringatan haul atas sebagian para almarhum sè èkanèyat è ka'dinto tempat. Ngèrèng melalui pojhiyân salawat bân salam dâ' kahadiran Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para ommat bân pangèkot sampè' arè kiamat. Malar mandhâr sadhâjâ bârnana pamaosan, ibadah bân kabhâghusân, dhâddhi amal-amal sè bisa èkabhunga sareng para almarhum. Sadhâjâ amal ibadah ètarèma, sadhâjâ salaèn sè kasebbhut èsapora, èpatèngghi pangkat bân kabhungaan sampè' paghi' arè kiamat. Amin. Allahumma. Sapanèka jhughân dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sè ghi' karè omor malar mandhâr, ta' ghâ'-pegghâ' petunjuk bân bimbingan, kasalameddhân bân penjagaan dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâ mèlo barokana bulân Ramadan, mèlo syafa'at Al-Qur'an, mèlo syafa'at para ulama, para sholihin sè ibadah è bulân Ramadan, sè èngghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan teptep dhâddhi manossa sè ta' ghâ'-pegghâ' kajembhârân molaè neng dhunnya kantos paghi' dâ' akhèrat. Amin. Allahumma. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi kalabân secara langsung pamator ngèrèng kasempadhân papangghiyân parkompolan dhân kaulâ bân panjhennengngan dâlem rangka salameddhân, polè jhughân pamaosan dâ' sebagian almarhum è sa'at malem mangkèn, ghâbây peringatan bahwa sè partama, sadhâjâ para almarhum sè èdu'aaghi dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto terro odi'â padâ bi' kaulâ bi' sampèyan samangkèn. Bahkan sebagian bisa jadi arassa dâpa'a dâ' malem mangkèn. Arassa lanjhâng omor dâpa'a dâ' malem mangkèn. Tapè ternyata, èngghi, patè lebbi tandhes sè mondhut sadhâjâ para almarhum ka'dinto. Malar mandhâr dhân kaulâ bân panjhennengngan ghi' padâ lanjhâng omor, sehat bân afiat dâlem kasalameddhân. Amin. Allahumma. Karna para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, salanjutnya hakèkaddhâ Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ta' èpangghi parkarana, Pak. Dâlem masalah manossa ka'dinto ta' èpangghi ka'imma sè bhâghus mongghu ajunanèpon Allah, jhughân sè jhubâ' mongghu ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adâ' onèng, bahkan Kanjeng Nabbhi neghâssaghi sèttong dhâbu, èngghi. Kadhâng sèttong, "Wa innal abda la ya'malu bi amali ahlil jannah fima yabdu linnas, wa huwa min ahlin nar." "Wa innal abda la ya'malu bi amali ahlin nar fima yabdu linnas, wa huwa min ahlil jannah." Kadhâng bâdâ manossa ngamallaghi secara tampa' dâ' orèng laèn, sè tampa' dâ' bâdâ tangghâna amal ibadah. Andi' pangkat tèngghi bân samacemma, sè tampa' dâ' manossa, tapè hakèkaddhâ ternyata Allah ngaonèngè orèng ka'dinto ahli naraka. Bâdâ sabâgiyân secara tampa' dâ' manossa ka'dinto ngamallaghi amalan-amalan ahli naraka secara luar. Namong hakèkaddhâ bhâkal èangkès sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala mangkèn san para' sèdhâ, sèngghâ orèng kèto termasuk dâ' golongan ahli sowarghâ. Mangkana hakèkatta tadâ' onèng ka'imma sè bhâghus mongghu ajunanèpon Allah, jhughân sè jhubâ' bân sè èlaknat sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namong è lem dhunnya ka'ènto sareng Allah èparèngè ra-toran. Bânnè berarti san lo' èpangghi pas sombong dâ' orèng laèn. Padâ lo' ètemmo makè ustad, ten, bânnè nga' nèka. Padâ lo' ètemmo makè abhâjâng, ko' lo' abhâjâng, jhâ' dâ' nèka. Pagghun neng dhunnya ka'ènto okoran standar, okoran umum, sè ibadah lebbi bhâghus ètèmbhâng bi' sè lo' ibadah. Nèka sè èmaksod. Namong para rabu sadhâjâna kaulâ amoljâ'aghi karna ka'dinto Allah aghâbây ra-tora sèttong. Ka'imma sè bhâkal dhâddhiyâ calon-calon maso' sowarghâ paghi'. Tang èpangghi molaè neng dhunnya. Dâ' nèka jhughân sè ka'imma resiko dhâddhiyâ calon-calon essèna apoy naraka. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Ahlul ma'ruf fid dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah." Ahli bhâghus neng dhunnya ka'ènto nèka sè bhâkal dhâddhi orèng-orèng bhâghus paghi' neng kèyamat, neng akhèrat. Mangkana bahkan bâdâ, èngghi, bâdâ kabhâr dâri sabâgiyân Kanjeng Nabi para sahabat, rèng-orèng sè bhâghus, arabu sè bhâghus neng dhunnya ka'dinto, paghi' ètahan bi' Allah. Dâpa' dâ' arè kèyamat ètahan. Maka bi' Allah èdhâbuin, "Kakè lambâ' dhâddhi orèng bhâghus neng dhunnya. Jhâ' andi' maso' ka sowarghâ. Malè kakè dhâddhi ahli bhâghus neng akhèrat, ayo, sapa sè ètolong bi' kakè?" Kakè lambâ' molaè neng dhunnya, amanfaat ka masyarakat, dhâddhi ustad, dhâddhi ulama, dhâddhi orèng bhâghus ka bâlâ tangghâ, nolongan dâ' bâlâ tangghâ. Ayo, bânnè coma neng dhunnya bisaos, ètahan kabbhi bi' Allah. Ayo, sarè pola bâdâ tarètan sè ghi' tasangghât neng apoy naraka, angkès bi' kakè. Malè kakè molaè lambâ' neng dhunnya, ahli bhâghus. Malè satèya jhughân tampa' dâ' ka manossa neng arè kèyamat, kakè jhughân teptep ahli bhâghus, malar mandhâr teppa' dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para tarètan sadhâjâna kaulâ amoljâ'aghi, ngèmodin. Lebbi sampèyan semakin maso' dâ' bulân Ramadan. Sè ka'dimma è bulân Ramadan jhughân bâdâ sèttong kamoljâ'ân khusus ommat Muhammad, èngghi ka'ènto toron Al-Qur'an. Mangka ngèrèng kaulâ bi' sampèyan, termasuk toron orèng èkasokanè bi' Allah, tèngghu èpasang. Tèngghu èpasang alako napa? Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu sèttong dhâbu, "Innallaha yarfa'u bihadzal syahri aqwaman wa yadha'u bihi akharin." Songghun Allah Subhanahu wa Ta'ala mapaddhâng dâ' pangkat moljâna sabâgiyân manossa lèbât bulân Ramadan. Bân mapaddhâng pangkat jhubâ'na sabâgiyân manossa sè laèn jhughân lèbât bulân Ramadan. Mangkana ulama adhâbuwâghi para rabu, Ramadan mizan. Ramadan ka'ènto tèmbhângan kaulâ bi' sampèyan. Pangkat kaulâ bi' sampèyan neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè arabân neng bulân Ramadan, sè ngarghâi bulân Ramadan, sè ambuwâ ma'siyat, sè ngorangè en-maènan, sè apasa dhâr-bhendhâr, adarusan bân atarawi, nèka rajâ pangarep andi' pangkat moljâ neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nèka jhughân sabhâligghâ. Pèssè arabân manabi lakar ternyata è bulân Ramadan justru lo' apasa, justru ma'siyat sajân ngarabâk, sajân kenceng, sajân semangat ma'siyat, nèka resiko rajâ pangarep ka'ènto orèng tadâ' pangkat mongghu ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Maka sè partama kaulâ bi' kaulâ matoro' apasa bulân Ramadan, arghâi bulân Ramadan. Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri kasokanna abhânto dâ' ka manossa è bulân Ramadan. Coba adâ' keistimewaan, malè sajân lancar orèng sè bhâghus, bhâghus neng bulân Ramadan. Malè sajân lancar orèng sè moljâ-moljâ è bulân Ramadan, bi' Allah ètolongè manossa kènto. Coba, ka'imma bâdâ sowarghâ èbukka' sabulân laèn bulân Ramadan. Bân malem Allah Subhanahu wa Ta'ala makon dâ' ka sowarghâ. Sowarghâ adhândhân ka paro'om, paghântheng, pamarèya. Bân olok rèng-orèng sè apasa dâri ommat Muhammad dâri bulân Ramadan. Di bân malem kaulâ bi' sampèyan nèka èolok bi' sowarghâ sè apasa dhâr-bhendhâr. Bân nèka lo' terjadi kecuali è bulân Ramadan. Orèng terro maso' sowarghâ biyasa, tapè sowarghâ terro èmaso'na orèng kènto nèka baru luar biasa. Pangkat kerrong dâ' sowarghâ, terro maso' sowarghâ, terro salamet, kabbhi sè bâbân langngè' dâ' nèka. Tapè sowarghâ terro èmaso'na nèka tadâ' kecuali neng bulân Ramadan. Pangèran kèsè rèng-orèng lèr ghunong, aibâdâ, awirid, maca Qur'an, adzikir, ambuwâ ma'siyat, lo' atoro' dâ' ka nafsona, lo' atoro' dâ' ka sètanna. Pamaso' dâ' kaulâ, Pangèran. Nèka bân malem lok-olok. Kan Allah Subhanahu wa Ta'ala andi' 1 juta orèng, kan? Bân malem 1 juta orèng èjamin sowarghâ bi' Allah. Sèra kènto. Jelas orèng sè ibâdâ, jelas orèng sè apasa, jelas orèng sè atarawi, sè adarusan. Nèka sè èmaksod. Mangkana para bu, sabulân sowarghâ bân labângnga du'a èbukka'. Labângnga du'a nèka biyasana abukka' san la kebudhi kol 12 malem, teppa'na ajâm makrunno'. Mon sèyang marè dhuhur, Kanjeng Nabi messen. Mon adzan dhuhur, jâwâb kalabân mabhendher, Pas jhâ' abhânta dhân-bâdhân, pas abhâjâng sonnat empa' raka'at qobliyah dhuhur. Pas adu'a, labângnga langngè' sè, labângnga sowarghâ sè bâllu' bân labângnga langngè' sè pètto' èbukka' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè nèka neng arè-arè biyasa, tapè sabulân Ramadan. Sowarghâ èbukka' salama sabulân, jhughân labângnga du'a èbukka' salama sabulân, naraka ètotop sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala salama sabulân. Bân anèna, sètan èkalènthong bi' Allah. Nèka partolongan Allah dâ' ka orèng sè apasa è bulân Ramadan. Sampè' sètan èpaparèyaè salama bulân Ramadan. Malè jân barokah ibadana orèng sè ibadah bulân Ramadan, malè jân tèngghi semangat. Mangkana cè' anè, anapa masjid mè' rammè nga' nèka bulân pasa? Jhâjhâl Syawal jhâ' soro entar ka, èngghi, ka masjid rèng-orèng. Nokèra endâ'. Nèka sampè' samangkèn hanya monya, nèka sampè' samangkèn. Bâdâ Qur'an, bâdâ darusan, kana', towa, ngodâ. Nèka dhâbuna para ulama, barokana sowarghâ sè èbukka' salama sabulân. Barokana naraka sè ètotop salama sabulân. Barokana sètan sè èkalènthong bi' Allah salama sabulân. Para pusat bhâdhân kaulâ amonjhâghi, nèka sè èmaksod, mangkana tamaso' tandhâna orèng kènto' tèngghi pangkat neng ajunanèpon Allah, laèn pasana nèka laèn bi' laèn, bi' bulân-bulân sè laèn. Ngèrèng. Kaulâ bi' sampèyan la adhâng-tangdhâng salama sataon. Ambu pasana. Parèyaè sabulân, la sataon kaulâ bi' sampèyan sokor bi' Qur'an, sandhâ' Qur'an samangkèn. La sataon kaulâ bi' sampèyan sokor bi' tasbih. Abdullah bin Umar, parèksanè, ana pamarènta adâ' santrè, tang santrè kabbhi sènga' adâ', palaèn kakè mon pasana. Jhâlânna palaèn, toju'na palaèn, bhântana palaèn. Karna bulân sè la karè èarghâi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kodhu engko' bhâbâng andi' akhlak è bulân Ramadan. Karna para pusat bhâdhân kaulâ amonjhâghi, apa-napa para ulama mè' ngarammaghi mokka' bârung yang-sèyang. Meskipun sè ngakan Cèna, meskipun sè èjhuwâlin kènto' orèng kafir, pagghun maksiat, i'anah 'alal maksiyah, partolongan dâ' maksiat. Padahal sè ngakan rèng kafir. Anapa? Karna ngormat dâ' bulân Ramadan. Orèng bhâtal polè jhughân soro ngèkker, kan. Takalèro tabhâtal neng kol 12. Pas lo' lèko' roko'an man-nyaman sebelum maghrib. Pasaan arghâin. Kodhu imsak, kodhu ngèkker. Sampè' maghrib lagi. Nèka amolja'aghi bâkto samangkèn sè lakar èghâbây keistimewaan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' sabâgiyân ommat Muhammad. Polè jhughân ètolongè bi' Allah. Èpancèng bi' Allah. Èrayu bi' Pangèran. Eh, ommat Muhammad, pasa'an. Ghânjhârân fardhu palèng sakonè' 70. Sadhâjâ fardhu neng bulân Ramadan atèkal 70. Palèng sakonè', "Wallahu yudha'ifu liman yasha'." Bisa jadi 100, bisa jadi èbhuwân, jân ikhlas, jân bhâghus. Bhâjâng dhuhur è bulân Ramadan. Padâ bi' ghânjhârân bhâjâng dhuhur è lowar Ramadan 70 kalè. Palèng mandhâp. Bisa jadi èbhuwân. Bisa jadi èbhuwân. Ibrahim At-Taimi adhâbu, "Tasbihatun wahidah fi Ramadan ka alfi tasbihah fi ma siwah." Subhanallah sakalèyan neng bulân Ramadan mon ètarèma bi' Allah bisa jadi ghânjhârân 1000. Mon abhâjâng marè dhuhur kaulâ bi' sampèyan, subhanallah 33. Berarti 33 padâ bi' 33.000. Toman subhanallah 33.000. Pasa'an. Nèka adâ' è lowar pasa'an. Dan ulama polè jhughân adhâbuwâghi bahwa ada ibadah sonnat bulân Ramadan. Sadhâjâ ibadah fardhu. Anapa? Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala nèkal ghânjhârân ibadah sonnat padâ bi' ghânjhârân fardhu. Sè sonnat ènèka ghânjhârân fardhu bi' Allah. Mangkana bâdâ ibadah sonnat neng pasa'an kèng hokom syariat, hakèkatta fardhu. Tarawih sonnat, artèna orèng sè lo' atarawih, lo' kodhu ngodâ'ân, karna bânnè hokom syariat, bânnè, tapè dâ' orèng sè atarawih ghânjhârân padâ bi' fardhu. Coba palèng sakonè' ghânjhârân fardhu 70. Mon 20 raka'at kalè 70 bârâmpa? Kè' cèthak kaulâ sè. Sekitar 210. Kèra-kèra nèka, mon 20 raka'at èkalè 20, bârâmpa 20 kalè 70? 20 kalè 70, sekitar 210-an, 210. Dhâddhi orèng atarawih 20 raka'at è bulân Ramadan, padâ bi' abhâjâng sonnat 210 raka'at è lowar bulân Ramadan. 200. Mangkana dâri bhântona Pangèran, dâ' ka ghânjhârân ibadah sè ètèkal kènto, patot Allah andi' sajuta bân malem kènto orèng sè èjhâmin sowarghâ. Bân malem marè kèna bhâjâng sonnat 210. Bân subhanallah, subhanallah, bhâjâng lèma' bân la 33.000. Alhamdulillah, 33.000. Allahu Akbar, 33.000. Bân bhâjâng. Lo' èghânjhârâ sowarghâ dâ' remma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana bân malem sajuta, malem tellasan 30 juta. Berarti sabulân 60 juta. Per malem, Allah andi' 60 juta manossa èjhâmin sowarghâ. Malem Indonesia laèn bi' malem Amerika. Malem Indonesia laèn bi' malem naghârâ Messer saompamana. Neng Messer 60 juta, kento 60 juta, Malaysia 60 juta. 60 juta orèng andi' jaminan sowarghâ. Nèka mangkana matora bulân Ramadan. Bulân Ramadan ratora kaulâ bi' sampèyan. Bahwa kaulâ bi' sampèyan èkasokanè sareng Allah Subhanahu. Mangkana tabâlighâ jhughân. Tabâlighâ terro onènga pangkaddhâ manossa mongghu ajunanèpon Allah. Tèngghu è Ramadan. Sè ama'siyat bulân Ramadan, anèka rajâ napa? Rajâ kabâtèr orèng ètondhung bi' Pangèran. Mon la Ramadan ètotop, napa polè bulân-bulân sè laèn? Lo' ètotop bi' Allah. Teppa'na bulân obralan, teppa'na bulân gratisan, teppa'na bulân tèka la ghânjhârân, ternyata ghi' ama'siyat. Berarti kèng kasokanè jhubâ' bi' Allah. Mangkana sebagian ulama adhâbuwâghi, mon terro onèng orèng kennèng bâlât. Kennèng bâlât. Bânnè bâlâddhâ bhuju', bânnè bâlâddhâ wali songo, bânnè bâlâddhâ ulama, bânnè bâlâddhâ malaikat Jibril pamimpinna malaikat, bân bâlâddhâ Kanjeng Nabbhi pamimpin utusan. Anapa? Karna sèttong bâktona malaikat Jibril adu'a. "Raghima anfu, raghima anfu, raghima anfu." Mandhâr tajhurungngep ka naraka, mandhâr tajhurungngep ka naraka. Mandhâr lo' èsapora bi' Allah, tajhurungngep ka naraka. Kanjeng Nabbhi sampè' takerjhât. "Man ya Jibril, pasèra malaikat Jibril sè tajhurungngep ka naraka bân lo' èsapora bi' Allah?" Malaikat Jibril adhâbu, "Man adraka Ramadan falam yughfar lah." Sapa orèng sè maso' dâ' bulân Ramadan, tapè ternyata lo' ngargâi dâ' bulân Ramadan, lo' ibadah dâ' Allah, ama'siyat dâ-padâ bi' laèn bulân Ramadan. Sampè' bulân Ramadan marè, orèng Islam sè bâbâna langngè' èsapora, orèng nèka lo' èsapora. Mandhâr tajhurungngep ka apoy naraka. Kanjeng Nabbhi amin tello kalè. Amin, amin, amin. Sè èaminin, sè adu'a malaikat Jibril, pamimpin malaikat, sè amin Kanjeng Nabbhi, pamimpinna para anbiya. Mangkana mon terro onèng orèng teppa'in bâlât du'a jhubâ' nèka ghi. Orèng sè lo' asa-pasan bulân Ramadan. Orèng sè èyat ma'siyat neng bulân Ramadan. Ghellâ' non, lo' lèya du'a dâremma, Pa'? Iblis prèi è Ramadan. Iblis bân sètan èkalèntong bi' Allah. Adâ' alako jhubâ' è bulân Ramadan. Dhâddhi pas sampèyan lo' apasa. Berarti lebbiyân bi' Iblis. Iblis bân sètan kalèntong, prèi samangkèn libur. Dhâddhi orèng lèr ghunong aroko' kol 12. Amaèn, mabu', bulân Ramadan. Karna para bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, anèka ratora rajâ. Karna matora bulân Ramadan nèka sè partama. Kèngèng bulân Ramadan kènto èroka terro bi' Nabbhi sè lambâ'. Para anbiya bân para ommat-ommat lambâ' sè kodhuna pasa kèya. Namong pasana biyasana Asyura 10 Muharram, otabâ 13, 14, 15, al-ayyamul bid. Bân arè tello arè pasa fardhu. Nèka ommat lambâ'. Khusus ommat Kanjeng Nabbhi èberri'in pasa bulân Ramadan. Nèka tomanè karasan bi' Allah lambâ' dâ' Nabbhi Musa alaihissalam. "Ya Musa, yasumu Muhammadun wa ummatuhu fi kulli sanatin syahran, wa huwa syahru Ramadan." Musa, paghi' bhâkal bâdâ nabbhi neng akhir zaman, bân ommat nyama ommat Muhammad. Apasa è dâlem sataon ghellâ' sabulân, nyamana bulân Ramadan. Kanjeng Allah adhâbu, "Musa, wa inni u'tihim bi kulli yaumin shamuhu, èngghi an tataba'ada anhum jahannam mi'ata 'am." Engko' aberri'â ghânjhârân dâ' ommat Muhammad, jhâ' kalabân pasa sèttong saarè neng bulân Ramadan kor ètarèma, bi' engko' èpajhâuwâ dâri apoy naraka jhârâ' 100 taon. Saarè pasana ètarèma, 100 taon jhâu dâri apoy naraka paghi'. Dhâddhi mon 30 arè berarti 100 kalè 30 berapa? 3000, 3000 perjalanan. Jhâu dâri apoy naraka untuk orèng-orèng sè apasa. Untuk orèng-orèng sè apasa. "Wa inni u'tihim bi kulli khislatin ta'malunahu minat tatawwu' kaman adda fariidhah." Bân engko' aberri'â dâ' ommat Muhammad jhâ' paghi' neng akhir zaman sè apasa è bulân Ramadan, pahala ko bhârâng sonnat, ibadah sonnat bulân Ramadan, bi' engko' èghânjhârâ fardhu. "Wa u'tihim lailatan," dhâbuna Allah. Bân engko' aparènga sèttong malem neng bulân Ramadan dâ' ommat Muhammad. "Al-mustaghfiru fiha shadiqan nadiman, nadiman," èngghi, "wa mata fi lailatihi aw fi syahrihi an u'tiyahu ajra thalathina syahidan." Mon ternyata bi' engko' èberri' malem Lailatul Qadar, pas neng malem Lailatul Qadar jhâ' bâdâ sè istighfar ommat Muhammad kalabân jujur. Atobhât ongghu, "Astaghfirullahaladzim," sakalèyan. Pas matè neng malem jiyâ atau matè neng bulân jiyâ, bi' engko' èparèngè ghânjhârân 30 orèng matè syahid. Pangkaddhâ 30 orèng matè syahid. Onèng ghânjhârân orèng matè syahid. Sahabat toman mator dâ' Kanjeng Nabbhi. "Ponapa ghânjhârân orèng matè syahid, Kanjeng Nabbhi?" Kanjeng Nabbhi lo' ajâwâb. Tanya'aghi polè kadhu kalèna. "Ponapa ghânjhârân orèng matè syahid, pangkaddhâ paghi' neng kiamat, neng akhèrat, Kanjeng Nabbhi?" Kanjeng Nabbhi lo' ajâwâb. Akhèr tello kalè atanya sahabat kènto, "Ponapa ghânjhârân bân pangkat orèng matè syahid, Kanjeng Nabi?" Kanjeng Nabi adhâbu, "Bân kellar pasa sonnat lo' moka sampè' kèyamat." Bhunten, Kanjeng Nabi. Bân kellar bhâjâng malem, lo' tèdung sampè' kèyamat. Bhunten. Ajiyâ ghânjhârân orèng matè syahid. Sèttong. Mon 30 èkollè bi' orèng sè maca istighfar neng malem Lailatul Qadar. Mangkana cè' ambuwin dzikir ka sapa? Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Bi' Nabi èanjurraghi. Soro baca bân malem. Mon teppa' malem Lailatul Qadar, sampèyan andi' pangkat 30 orèng matè syahid. Baca dzikir jâ, dhâbuna Kanjeng Nabi dâ' ka ommaddhâ, dâ' sahabat. Sè partama andi' Allah, sè nomer duwâ' andi' kakè, sè nomer tello' parkara penting sè èkabhuto bi' kakè. Syahadat partama, tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah, amoljâ'aghi Allah. Sè nomer duwâ' onto' kaulâ bi' sampèyan, astaghfirullah, nyo'on istighfar, nyo'on sapora. Sè nomer tello', mènta sowarghâ, bân polè jhughân salamet dâri apoy naraka. Parkara penting sè lakar èkabhuto bi' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Anèka moljâna bulân Ramadan. Èpromosèyaghi, èkabhârraghi dâ' Nabi Musa. Polè jhughân. Èngghi. Allah Ta'ala adhâbu Nabi Musa, "Ya Musa, inni istafaituka 'alan nas bi kalami wa risalati." Musa, bi' engko' èpalebbi molja ètèmbhâng nabbhi sè laèn kalabân kaotosan, bân engko' adhâbu dâ' kakè langsung. Nabi Musa kan termasuk nabbhi kalim. È ka'emma bhâi langsung èdhâbuwin Allah. Biyasana nabbhi kènto mon bâdâ bu-dhâbu dâri Allah, bânnya' segghut èpatoro' malaèkat Jibril wahyu. Tapè Nabi Musa, bâdâ è tasè', bâdâ è songay, bâdâ è alas. Allah langsung adhâbu, "Musa, Musa, Musa, Ibnu Imran, Ibnu Imran." Nabi Musa mah mator dâ' Allah, "Ya Rabb, hal akramta ahadan," èngghi, "bima akramtani bih, faqad asma'tani kalamak." Pangèran, bâ' bâdâ orèng laèn sè èpamèreng langsung dhâbuna panjhennengngan, salaèn dhân kaulâ. Èpakowa sareng Allah, "Ya Musa, inna li ibadan ukhrijuhum fi akhiriz zaman." Musa, engko' andi' makhluk manossa sè èpakalowar laghi' neng akhèr zaman. Neng akhèr zaman. Èngghi. "Wa huwa aqrabu ilayya mink, wa hum aqrabu ilayya minka." Ommat neng akhèr zaman sè anyama ommat Muhammad jâ lebbi para' ètèmbhâng ngadâ' sèngko'. Anapa? "Fa idza shamat ummatu Muhammadun fi syahri Ramadan." Mon ommat Muhammad apasa è bulân Ramadan, "wabyaddat shifahuhum," bân kerrèng bibirra, "wasfarrat," èngghi, "abdanuhum," bân konèng bâdânna, koros bâdânna, èngghi. Èngghi, "kallamtuhum wa rafa'tu," èngghi, èngghi, "wa rafa'tu anhum al-hijab alladzi kana baini wa bainaka inda iftarihim." Engko', èngghi, langsung adhâbu dâ' ommat Muhammad, mon san la moka, teppa' apasa bulân Ramadan, la kapayan, engko' adhâbu dâ' ommat Muhammad langsung teppa' mokana. Teppa' mokana. "Wa inni kallamtuka wa baini wa bainaka sab'una alfa hijab." Musa, engko' abhânta ka kakè ghi' bâdâ lèng-ngalèng, 70.000 lèng-ngalèng. Nabi Musa sè èdhâbuwin Allah langsung ghi' alèng-ngalèng, Pak. Sakèng adâ' lèng-ngalèng kènto Nabi Musa sèdhâ, lo' kellar mèreng dhâbuna Allah. Tapè Allah adhâbu, "Engko' lo' ngangghuy lèng-ngalèng adhâbu dâ' ommat Muhammad teppa' moka." Jâ' Allah tang-tangan bân para' moka. "Ayo, ommat Muhammad, kakè lakar la apasa onto' engko'. Tinggal dâ' èran, dâ' kaènoman gara-gara sèngko', apa sè èpènta kakè?" Mangkana para' abhuka, Pak. Jâ' pas langsung ngamok salèncak, yâ, bi' ka. Du'a ghâllu. Kèsè bâkto mustajab, bâkto palèng bhâghus orèng apasa para' moka. Nabi adhâbu, "Lis-shaimi inda iftarihi da'watun mustajabah." È ka'dinto orèng sè apasa, para' moka bâdâ du'a sè mustajab. Anapa? Karna Allah adhâbu langsung dâ' ommat Muhammad. Lebbi semma' ètèmbhâng dhâbuna dâ' Nabi Musa lambâ'. Dan nèka, "Fa kharra Musa sajidan," mèreng kabhâr ommat Muhammad sè èpamolja lèbât bulân Ramadan kènto Nabi Musa asojud dâ' Allah. Pas adhâbu, "Ya Rabb, akrimni bi syahri Ramadan." Pangèran, èpènta dhân kaulâ pasa bulân Ramadan. Nabi Musa lo' wajib pasana bulân Ramadan, laèn pasana bi' kaulâ bi' sampèyan. Tapè napa jâwâb Allah? "Huwa li ummati Muhammadin khassah." Musa pasa bulân Ramadan onto' ommat Muhammad. Kan ka'dinto para, nèka rajâna pasa bulân Ramadan, ollè jhughân ibadah neng bulân Ramadan. Mangkana ngèrèng kaulâ bi' sampèyan, mon lo' tako' dâ' Allah, patodus ka tatangghâ, jhâ' amaksiat è bulân Ramadan. Jhâ' abhânta rusu, jhâ' abhânta tokar bân samacem. È bulân Ramadan kaulâ bi' sampèyan kodhu padinès. Dhâbuna Abdullah bin Umar dâ' ka santrèna, "Sènga' padinès è bulân Ramadan. Sowarghâ sabulân abukka', labâng du'a sabulân abukka'." Nèka adâ' sètan, malaèkat sè bânnya' samangkèn, Pak. Malaèkat sè pas ngarapas di attas langngè'. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan jhâ' dhâddhi sètan è antarana malaèkat. Malaèkat kabbhi neng bhumè, sampèyan sètan kadhibi'. Sètan prèi samangkèn. Nèka sè maksod. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', mator Al-Qur'an. Anapa Al-Qur'an ternyata ratora molja jhughân dâ' kaulâ bi' sampèyan, khusus umat Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala mator Al-Qur'an kèto bulân Ramadan. Duwâ' kalè toronan kèto sabâ' è bulân Ramadan. Ghi, bahkan gara-gara Qur'an èpatoron bulân Ramadan, bulân Ramadan dhâddhi pamimpin bulân salama sataon. Qur'an èpatoron è Mekkah, wal-awwal lambâ', Mekkah dhâddhi pamimpin kottha sadhunnya. Èpatoron neng malem Lailatul Qadar, Lailatul Qadar dhâddhi pamimpin malem salama sataon. Adâ' sè bhâghus padâ bi', sè molja padâ bi' malem Lailatul Qadar. Èpatoron dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi Kanjeng Nabi Muhammad dhâddhi pamimpin utusan. Sè matoron Malaèkat Jibril. Malaèkat Jibril dhâddhi pamimpinna para malaèkat. Èpatoron polè jhughân dâ' ka ummat Muhammad, sehingga ummat Muhammad dhâddhi pamimpinna ummat. Paghi' neng arè kiamat, dâ' adâ' maso' sowarghâ. Sadhâjâ barokah Al-Qur'an. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan, èngghi. Du kalè èpatoron sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Partama, èsabâ' neng attas langngè' kapèng pètto', Lauhul Mahfudz, Qur'an kèto. Mangkana èghibâ bi' Malaèkat Jibril, èbâca dâri awwal sampè' akhèrra, hataman Malaèkat Jibril. Dâ' malaèkat-malaèkat pèttong langngè'. Èbâca neng langngè' kapèng pètto', toron dâ' kapèng ennem, kapèng lèma', èbâca sa-Qur'an, 30 juz. Sampè' dâpa' dâ' langngè' palèng mandhâp sè èkoca' kennengngan èkoca' Baitul Izzah. Nèka patoronan partama. Patoronan di atas langngè' dâ' ka langngè' palèng mandhâp. Bilâ kènto? Bulân Ramadan. Khilaf ulama, bâdâ sè adhâbuwâghi malem 17, bâdâ sè adhâbuwâghi malem 21, bâdâ sè adhâbuwâghi malem 24, bâdâ sè adhâbuwâghi malem 27. Namong sè bânnya' mu'tamad malem 24 teppa' nèka. Nèka Kanjeng Nabi ghi' lo' èangka', ghi' lo' ètoron Qur'an nèka. Para' namong, para' Kanjeng Nabi para' toron Qur'an, Qur'an la èomowaghi ka adâ' bi' Malaèkat Jibril sebagai persiapan di langngè' dâ' ka bhumè. Sampon omor 40 Kanjeng Nabi teppa' bulân Ramadan, nyeppè neng Gua Hira, omor 40, ternyata Qur'an èpatoron polè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, namong lo' èpatoron sakalèyan, ècècèl salama 23 taon. Sè partama toron kènto malem Jum'at, jhughân teppa' neng bulân Ramadan, bulân Ramadan. Sè mu'tamad malem 17. Sè bânnya' ulama setuju malem 17. Dâ' Kanjeng Nabi lèma ayat awwal surat Iqra, Al-Qalam. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allamal insana ma lam ya'lam. Lèma' kènto toron. Lah, nèka jhughân termasuk malem Lailatul Qadar. Sè mu'tamad toron sè ka bâbâ kènto malem 17, sè toron è attas kènto malem 24. Molja lambâng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Lailatul Qadar makè la marè kènto èpaterros sampè' arè kiamat. Keistimewaanna, kaotamana, ghânjhârra, bân terang, bân jhughân, napa, sibuk malaèkat. Èngghi. Èpapadâ bi' lambâ' teppa' toron sè di attas bân toron sè è bâbâ. Èpaterros sampè' arè kiamat. Mangkana Lailatul Qadar kamoljaan untuk umat Muhammad. Kalabân Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyabâ' terros sabbhân bulân Ramadan sampè' kiamat. Bân èpasamar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lambâ' èkabâlâ dâ' Kanjeng Nabi, namong Kanjeng Nabi èpakaloppaèn. Anapa Kanjeng Nabi mè' loppa? Bâdâ orèng atokar sèttong wat-towat. Duwâ', èngghi. Palang ceramak, wat-towat arak-sorak. Kanjeng Nabi sampè' kaloppaèn. Mangkana cè' atokaran. Gara-gara orèng atokar, èngghi wat-towat, lo' tao todus kabbhi bâdâ kènto, Kanjeng Nabi èpakaloppaèn dâ' malem Lailatul Qadar sampè' kiamat lo' èpangghi. Bârâmpa ommat sè rogi gara-gara orèng atokar. Ghân tokar kènto cacat. Tokar kènto nyambi kajhubâ'ân dâ' orèng sè sakitar. Sampè' Kanjeng Nabi kaloppaèn dâ' malem Lailatul Qadar gara-gara debat bân tokaran ka'dinto. Kanjeng Nabi adhâbu, "Engko' enga' lambâ' kèng gara-gara bâdâ tokar sahabat tang sèttong, pas engko' kaloppaèn." Maka samar sareng Allah sampè' kiamat. Maka para ulama adhâbuwâghi, "Innaha mutanaqqilah." Mostè alè-ngalè. Taon samangkèn laèn bi' taon sè ghâlluwân, taon samangkèn laèn bi' taon sè bhâkal dâteng. Lo' èpangghi, kadhâng è awwal, kadhâng è tengnga, kadhâng è akhèr, kadhâng ghânep, kadhâng ghânjhil. Namong Kanjeng Nabi èngghi adhâbu, palèng segghut ghânjhil ka attas 20. "Taharrau Lailatal Qadri fil autari minasy syahril awakhir," atau kama qal. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Sarè malem Lailatul Qadar nèng jhil-ghânjhil malem 10 terakhir, malem 21, malem 23, malem 25, malem 27, malem 29." Nèka palèng ceppet sabbhân taon. Bân ka'dinto kamolja'an jhughân, mangkana matoro'a Ramadan, matoro'a Qur'an. Torè sandhâ' Qur'an è bulân Ramadan. Qur'an. Kaulâ bi' sampèyan èngghi, sapès-apès hatam sakalèyan. Sapès-apès bulân Ramadan kodhu sempat hatam sakalèyan. Maca bân arè sejus, bân arè sejus. Imam Syafi'i onèng bârâmpa kalè hatam mon pasan. Sabidhâk. Sabidhâk kalè. Sèyang hatam sakalèan, malem hatam sakalèan. Laèn sè èbâca tarawih. Sè èbâca neng tarawih kèto bân tello malem hatam. Bân tello malem tarawih hatam Qur'an, bân tello malem hatam Qur'an. Sè maos sèyang sakalèan, sè maos malem sakalèan. Berarti sabidhâk kalè lebbi. Abu Qatadah polè jhughân. Abu Qatadah kènto hatam tello arè, tello arè, tello arè, tello arè. Baru saat ka attas 20 hatam bân arè. Ulama bânnya' adhâbuwâghi nèka umum-umum bâdâ sè hatam bân arè, bâdâ sè hatam tello arè, bâdâ sè hatam pèttong arè. Palèng apes hatam bân 10 arè hatam. 10 arè hatam berarti hatam tello kalè selama bulan Ramadan. Torè sapangkat nga' kaulâ bi' sampèyan, lo' mungkin padâ bi' ulama. Nèka bânnè amalla rèng awam, bânnè amalla kaulâ bi' sampèyan. Kèsta karomah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lo' kellar, ngopa sabidhâk, hatam Qur'an sabidhâk bân bulan Ramadan, nambu akancèng roma. Nambu ceramah bi' binèna lagi. Mon kaulâ bi' sampèyan. Nèka sè èmaksod. Namong kaulâ bi' sampèyan, nèka sè èmaksod. Coba, mon amalla orèng-orèng lambâ', dâmma sè ètèndhâ. Nah, Utsman, mon pasan, hatam Qur'an. Nèka emma, witir sarakaat èssè Qur'an. Pèjâng witir sarakaat malem sè terakhir, witir kènto èssè Qur'an dâri awal sampè' akhir. Bisa. Oke. Tepang kaulâ bi' sampèyan. Makè neng sarakaat, tapè èssè Qur'an. Awitir sarakaat. Sayyidina Umar, amalan apa mon pasan? Atèmbhâng abâng, pas ngala' emmas sabârâng abâng sedekah dâ' fakir miskin. Emmas. Bârâmpa tèmbhângnga sampèyan? 45 kilo. Ghi ngala' mellè emmas 45 kilo, pas sebbhârraghi. Abu Bakar, amalan apa? Abu Bakar toman tello kalè, lo' neggu' dhunnya sakalè. Bâgi Kanjeng Nabi kabbhi. Tello kalè. Ana'na, kakanan. Pokok roma kosong, kèng kèrè orèng ètto'. Rajâna bi' pottrana. Adâ' sakalè, kèng kalambhi sè èangghuy. Sadhâjâ adâ', dhâ'ârân, obâng. Tello kalè, seppè romana dâri dhunnya. Untuk perjuangan Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka kaulâ bi' sampèyan, namong saapes-apes kaulâ bi' sampèyan ngèrèng. Èngghi, dâ' sampè' kaulâ bi' èngghi, kaulâ nganjurraghi sè lo' onèng maca Qur'an. Qur'an bânnya', Fatihah jhughân Qur'an. Qul Hu jhughân Qur'an, Ayat Kursi jhughân Qur'an. Sè po-seppo lambâ' lo' nyapo' madrasah, lo' nyapo' pesantren, lo' onèng maca Qur'an. Baca Qul Hu, Pak, sabulân. Padâ pa' 2000. Sabulân Ramadan padâ pa' Ayat Kursi 1000. Bân arè maca, ponapa Qur'an sè èkaonèngè? Fatihah, Fatihah. Nèka sè èmaksod. Di Qur'an nèka kennengnga, lakar kennengnga bulân Ramadan. Imam Malik mon maso' bulân Ramadan, notop. Èngghi, santrèna pèrèi, tamoy lo' ètarèma. Adhâbu, "Innama huwa it'amut ta'am wa qiraatul Qur'an." Bulân Ramadan duwâ', asadhâka dhâ'ârân dâ' ka tatangghâ, polè jhughân terater sadhâka dhâ'ârân bân maca Qur'an. Imam Malik maca Qur'an. Hatam 80 kalè. Fokus dâ' ka Qur'an. Ngèrèng. Kaulâ sapangkat nga' kaulâ bi' sampèyan, èngghi, torè samampona. Palèng apes hatam sakalèan. Napa neng bulân Ramadan. Bân Qur'an bân pasa kènto sapaket. Kanjeng Nabi nyebbhut sèttong hadis, Qur'an bân pasa bhâkal dhâddhi syafaat dâ' ka sè ngalakonè sè duwâ'. Sè ngalakonè sè duwâ' paghi' bhâkal aperrang, adebat, abèla dâ' orèng sè maca Qur'an bân dâ' sè apasa. Bân sè duwâ' kènto salamet, Pak. Bânnya' atoran salamet dâ' ka orèng sè ahli Qur'an bân ahli pasa. Coba ahli Qur'an paghi', Qur'an sè èbâca kaulâ bi' sampèyan bi' Allah èbentuk ondhem paghi'. Sorat Yasin, sorat napa kabbhi sè biyasa èmaos kaulâ bi' sampèyan sè istiqomah èondhem. Nyarè dâ' orèng sè maca kènto pas anaongèn. Neng padang mahsyar teppa' kapanasan nèka naong. Pas amonyè Qur'an kènto. Nyèngghâ-nyèngghâ arè maso' sowarghâ. Arè maso' sowarghâ, nyèngghâ lèbât bâri'ân jhâlân, bâri'ân jhâlân. Dhâddhi lo' posang, sala kanaongan, lo' posang dâ' labâng sowarghâ, yatar Qur'an sè èmaos kaulâ bi' sampèyan salama odi' neng dhunnya. Pasa. Pasa polè jhughân dhâddhi syafaat bân tèngghi pangkat paghi'. Padâ ma' orèng sè apasa sambi maca Qur'an. Orèng sè apasa, bâdâ sèttong hadis èdhâbuwâghi, paghi' palèng ruwet urusan kènto antar manossa. Emma' bi' ana', tarètan majhâdhi' kabbhi. Nèka palèng ruwet tokaran pangadilan sè odi'. Lah, orèng-orèng sè pasana ghântheng bi' Allah èpakapèngghir. Èpakapèngghir jâ malaèkat. Pèngghir. Sampon orèng kènto teppa' debat pangadilan, nuntut emma', nuntut ana', nuntut tatangghâ, nuntut kanca bân samacemma. Orèng-orèng sè apasa, "Eh, orèng sè apasa, kakè rèng apasa untuk sèngko'," dhâbuna Allah. "Engko' sè nangghungnga salana kakè antar manossa. Urus kakè sangkut paot bi' rèng-orèng jiyâ engko' sè nangghungnga." La maso' malaèkat ka sowarghâ jâ adâ' urusan. Adâ' urusan, maka èkawal bi' malaèkat, dâ' sèttong labâng sè èkoca' Babur Rayyan. Lo' maso' neng kènto kacowali orèng sè ètarèma pasana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rar mandhâr teppa' dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para tarètan, sat-bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi sè terakhir, apes kaulâ bi' sampèyan ngèrèng tabâng malem Lailatul Qadar kènto. Mon kaulâ bi' sampèyan terro teppa' èngghi kodhu ibadah terros. Jhâ' mèlè malem, dâlem akal malem kènto èssè bhârâng-bhârâng sè amanfaat dâ' ka aghâma kaulâ bi' sampèyan, dâ' ka ibadah kaulâ bi' sampèyan. Namong, mungkin cè' apa sè sibuk bân samacemma, kaulâ matoro' tello'. Maghrib berjemaah, Isya berjemaah, Sobbhu niat berjemaah. Tello'. Ibnu Rajab Al-Hambali adhâbuwâghi orèng sè tè-ngatè neng bhâjâng tello' kènto è bulân Ramadan, bisa èkayakinè nyapo' dâ' ka istimewan malem Lailatul Qadar. Apasa? Napa? Berjemaah bhâjâng Maghrib, berjemaah bhâjâng Isya, pas aniat Sobbhu laghi engko' berjemaah polè. Lah, mon tello' nèka èjâgâ, dhâbuna Ibnu Rajab Al-Hambali mostè ollè, ya, keutamaan ibadah neng malem Lailatul Qadar. Apa-napa mè' sanèka sabâb Kanjeng Nabi adhâbu, sapa orèng sè abhâjâng Maghrib berjemaah, "Faka'annama qama nisfal lail." Ghânjhâr padâ bi' abhâjâng sonnat satengnga malem. Molaè Maghrib sampè' kol 12, padâ bi' abhâjâng sonnat. Berjemaah Maghrib. "Wa man shallal isya fi jama'ah, faka'annama qamal laila kullah." Sapa orèng sè abhâjâng berjemaah neng solat Isya, maka orèng ènto èbèrri'in ghânjhârân bhâjâng sonnat samalem. Molaè Maghrib sampè' Sobbhu. Padâ bi' abhâjâng sonnat lo' bu-ambu samalem. Orèng sè abhâjâng neng Sobbhu neng berjemaah, kana fi zimmatillah. Orèng kènto bâdâ neng tanggung jawab Allah, èjhâmin bi' Allah sadhâjâ urusan. Urusan keluarga, urusan rezeki, urusan Sobbhu berjemaah. Sobbhu berjemaah. Nèka orèng sè ajâgâ dâ' tello' bhâjâng kènto bisa èkayakinè dhâbuna Ibnu Rajab, orèng jiyâ ollè keutamaan malem Lailatul Qadar, malar mandhâr teppa'a dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para tarètan, san-bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi ka'dinto sè bisa èatorraghi, sadhâjâ sala lopot korang langkong pon nyo'on sapora. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم تقبل وأوصل ثواب ما قدمناه في هذا المجلس من الخيرات والبركات والتلاوات وإطعام الطعام وإفشاء السلام وطيب الكلام، هدية واصلة ورحمة نازلة وصدقة متقبلة من دار الدنيا إلى دار الآخرة نهديها ونقدمها إلى حضرة رسولك سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم زيادة في شرفه وعلو درجته، ثم إلى آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين، أمواتنا وأموات الحاضرين وأموات المسلمين كافة عامة، ولا سيما المرحومين المقصودين في هذا المجلس. اللهم أنزل عليهم رحمة وضياء ونورا وبركة وسرورا وآنس وحشتهم وارحم غربتهم. اللهم زد في إحسانهم وتجاوز عن سيئاتهم. اللهم انقلهم من ضيق القبور إلى فسيح القصور، واغفر لهم واغفر لنا وارحمهم وارحمنا إذا متنا وصلنا إلى ما صاروا إليه يا أرحم الراحمين. اللهم فارق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان، بارك لنا في شهر رمضان، بارك لنا في شهر رمضان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان، وأعده علينا أعواما بعد أعوام وسنين بعد سنين مجتمعين غير متفرقين، راضين غير ساخطين، مغفورا لنا غير مذنبين، على ما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا فيه من صوامه ومن قوامه وممن أنزلت لهم ليلة القدر وجعلت لهم خيرا من ألف شهر مع عظيم الأجر وكريم الذخر يا أرحم الراحمين. اللهم إنا لك في هذه الليلة وفي كل ليلة من ليالي رمضان عتقاء وأجراء وأمناء ونقباء من النار. واجعلنا فيه يا كريم والدينا، أولادنا، إخواننا، أحبابنا، ومن أوصانا واتصلنا بالدعاء، والأحباب والمحسنين، ولا سيما المرحومين المقصودين في هذا المجلس من عتقائك من النار الذين يدخلون الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل بسر سورة الفاتحة.